Ka woe bak soe lom. Nyang teurakhir keu lhèe, paké ureueng gara-gara wanita. Bak reubot si putra nyan, si putri nyan ka meupaké Bang Mia ngon Bang Helmi. Gara-gara reubot cewek, nyan cukup bangai agam model nyan. Ho gata ka nyang remaja-maja, nyang muda-muda, jeuet keu agam bèk ngon ujong. Laki-laki itu mesti sok jual mahal, bro. Laki-laki itu dak boleh jadi pengemis cinta. Sampai jak meulhö roro dara, isinang nyan ikhém nyan. Ya Allah, pakon lôn jeuet keu rebutan laki-laki. Padahai, ya Allah, lam cok uroe hana gèt deuh kalon pulom seupôt. Tapi tem rupa. Nyang gata-gata nyang muda-muda, nyang buet musibah agam, bang. Bèk keunyeh jeuet keu agam. Teukeudi ka meucewek tunangan jeuet pulang, terima. Contoh. Itelepon lé tunangan poh 3 malam. Trrrt. Trrrt, geutar HP. Trrrt, trrrt, trrrt. "Assalamualaikum, Dek." "Waalaikumsalam, Bang." "Peue na, Dek, poh 3 malam?" "Soe meuninggai?" "Kon." Deungoe lé. "Dek, Abang, adek ka 3 malam adek istikharah. Deuh bak adek hana gèt sagai. Teungoh tajak-jak dua, tujoh jalo patah dua. Droen iba siblah, kèe iba siblah. Makiban, Dek, ka lheueh adek pike-pike, bang sang bak hi tanyoe dua hana cocok. Man, ata abang singoh beungoh adek jak pulang ngon mak. Meuh nyang bang ba tunangan dua manyam, ija bajèe silop, singoh beungoh lôn jak pulang keu droeneuh bang." Ih, si gam nyang ka iklik. "Ya Allah, pakon? Abang han ék lagèe nyoe, peue salah abang? Abang keureuja uroe malam banteng pulang hanya demi dirimu." Malèe kèe-kèe. Bèk meunan, seuôt aju. Oh, hana masalah. Nyan hana payah puwoe keu abang, cok kah aju. Nyan meuh dua manyam cok ju kah seudeukah lôn, nyan ija bajèe cok bajèe aju, hana payah puwoe keu abang, biasa mantong. Nyan meunan ikeue aneuk inong nyan, walau meulheueh nyan 2 minggu hana pajoh bu. Pane teuweuet bu man meuh dua manyam, simanyam 4 juta, dua manyam 8 juta. Ah, keuneuk peugah udah bèk neupakè-pakè nan deungoe, apalagi jak rupah-rupah cewek ka meulhö, ka teumumbok i keudè jeuniet, ya Allah. Peue persoalan bak rupah-rupah dek ti, ya Allah ya Karim. Bèk ngu. Ka, wa wasat. Nyang keupeuet, nikmat paleng hebat lahé Muhammad na kheueh neupeurjuangkan harkat martabat perempuan. Nyoe ho neuh cuk kak lôn adoe deungoe siat. Ureueng inong yoh gohlom lahé Nabi hana harga di mata jahiliyah. Begitu lahirnya bayi perempuan, dikeuh ureueng itanom udép u. Pakon ureueng inong hana yum bak mata jahiliyah? Dikarenakan perempuan tidak boleh dibawa perang, dikarenakan perempuan mengundang aib keluarga, jeuet keu malèe keluarga. Maka ureueng inong dipeuabéh lam masa jahili. Lheueh lahé Nabi Muhammad, Nabi memperjuangkan hingga perempuan begitu mulia, perempuan begitu hebat berkat Rasulullah. Dubna hebat ureueng inong, ureueng inong hanjeuet dot-dot, ureueng inong hanjeuet poh-poh, hanjeuet beuntak-beuntak ureueng inong. Pakon? Karena perempuan makhluk paling lemah. Perempuan makhluk paling lembut. Perempuan makhluk halus alias jin. Tapi watèe tasurvei lapangan kon ot jin si ibateuh jin lom. Karena banyak laki-laki yang tergoda dengan perempuan, sedikit laki-laki tergoda dengan iblis. Uroe Minggu, ibang nyan ka isah lé jin lam geulinyueng. Ka beudôh ju. Ka arah honda-honda, ka boh kit beuleu bak sila, ka pakat cewek jak maén. Nyan isah lé Iblih. Dudoe deungoe ni, pat that jan habéh péng-péng dak ba geuleugong nyan. Poh 9 meutelepon lé hantu beulau nyan. "Assalamualaikum, Bang." "Waalaikumsalam." "Idi, Bang. Adek sepi kali rumah ni, Bang. Woi, adek sebel, yuk kita main-main. Bosan kali ni, Dek." "Hai, Dek, keh hana péng." "Nggak usah péng, ada péng ma adek, Bang." Meugroh manoe ijak. Nyang meunoe isah lé Iblih nyan hana beukong. Nyoe kana dasar. Allah neupeujeuet phon Nabi Adam ngon Hawa lam syeuruga. Allah neupeugah bak Adam, "Bèk pajoh boh kayèe nyan kah peuteubiet lam syeuruga," igoda lé Iblih. "Adam, kah geupeungeut lé Allah, Adam. Nyan boh kayèe nyan beunama khuldi. Meunyoe kapajoh boh khuldi, kekal lam syeuruga, Adam." Teunyata Nabi Adam hana teukecoh ngon rayuan Iblih. Ibeudôh Iblih, ijak bak Siti Hawa. Teugoda Hawa, neubeudôh Siti Hawa, neugoda Nabi Adam. Tergodalah Adam dengan rayuan Siti Hawa. Meunyoe meunan, Iblih untuk ilawan ureueng agam hék icut. Tapi meunyoe ureueng inong asé sigoe goda teugoda. Sedangkan untuk goda ureueng agam leubeh teumbus igoda lé ureueng inong daripada igoda lé Iblih. Contoh droeneuh mak i rumoh ngon lakoe neuh. Geukheun lé aneuk droen ya inong, "Ayah, ayah, ayah, neubloe HP saboh keu lôn." Palak ayah HP nyoe, HP jih gob hék meuteureuki. Neudhot aneuk neuh. Singoh beungoh pajoh bu beungoh, droeneuh neudong di sampéng lakoe, neurot-urot rueng lakoe, teungoh lakoe pajoh bu. Peue neukheun, "Ayah, teubak tari neudhot di kakak beuklam." Peue na aneuk neuh laén? Cit tok nyan saboh aneuk teubak meunan dari kreueh su neuh. Keu soe keuneuk bi péng, cit tok keu soe, keu soe. Nyoe kon keu jih. Leumoh ureueng agam. Peue geukheun bak droeneuh? "Hai, tacok péng lam ATM, tajak gata u Jeunieb lé tamita HP saboh keu jih." Teusuet, teusuet ngon godaan ureueng inong. Nyoe malam nyoe lôn peusan bak droeneuh cut kak lôn. Pakon rumoh tangga di akhé zaman nyoe beyang kerok ancô rumoh tangga, krak-kruk pakon? Lôn jaweueb, kareuna ban keue ngon ban likot santeuk leumbôi. Peurumoh saboh ceukang droe jih, lakoe saboh ceukang droe jih. Lôn peuingat bak droeneuh mak malam nyoe. Meunyoe pengen rumoh tangga adem, droeneuh ureueng inong neupeuleumbut su ngon lakoe, walau salah lakoe. Tapi meunyoe droeneuh gasa-gasa su, nyan insya Allah hana beurtahan rumoh tangga. Kareuna ureueng agam nyoe sifatnya bingkeng, walaupun na lakoe hi layée-layée, meunyoe iteumeung palak teuglongkong. Beutôi lôn peugah. Nyang keujeuet peusan lôn malam nyoe mak. Nak göt rumoh tangga droeneuh ngon suami neuh, bék gasa su droeneuh. Ka ilhab lakoe neuh seungab droeneuh. Ilakoe si ureueng ilhab. Woe lakoe poh 2 malam. Phon göt su. "Assalamualaikum." Peurumoh teungeut. Hai dua goe badan lôn pideueng rhueng peurumoh. Mami dua goe badan lôn, badan peurumoh ka hana payah mita kaso, rhueng jeuet kaso. Kali keudua, ho teuma putroe buka pintoe. Nyang keulhèe, ho teuh. Nyang keupeuet, woi! Hana jaga hati. Palak lakoe pintoe teuhah ngon tapak peuet dua. Puap, teuleuek pintoe. Peurumoh dari lam kama hana payah pugoe teugleng kiroe keu pintoe. Kheun peurumoh, "Keupeue nak trom-trom pintoe?" "Keupeue trom pintoe? Kah klo hék kuhôi ka seuôt." Meunyoe peurumoh inan geupeutheun ego droe ka karu. Cit salah droeneuh hana preh gob buka pintoe. Cit salah kah han kabuka. Aci kabuka pasti han kutrom. Palak peurumoh aci neupreh pasti kubuka. Salah droeneuh hana preh, salah kah han kabuka. Salah droen, salah kah, salah droen, salah kah. Poh 3 malam. Walau keudeh bak keujadian nyan salah lakoe. Maka meunyoe nyan model karu hana treb, beudôh lakoe, cok peurumoh, huok bak geuchik jak. Poh 3 malam jak bak geuchik. "Assalamualaikum Pak Geuchik," preuk teukeujot Pak Geuchik. I Pak Geuchik barô geupeurubah rueng. Geubeudôh Pak Geuchik, geu-eu jeuem poh teungoh 3, teuingat Pak Geuchik, soe poh 3 malam. Peue calék nyang intat péng nyan Pak Geuchik. Beudôh Pak Geuchik buka pintoe. "Oh gata lagoe, peue na pakat?" "Pak Geuchik, lôn jak bak droeneuh walau poh 3 malam deumi lôn peumulia droeneuh." Peumulia Pak Geuchik poh 3 malam. I Pak Geuchik poh 3 malam na aktivitas droe. Hai geupeugah surat baroe gohlom lheueh, surat gampông baroe gohlom meunan. Ujong-ujong keu Pak Geuchik ka tamong lakoe dua blaih noe, peurumoh dua blaih noe, peue na pakat? Meunoe Pak Geuchik, saat nyoe lôn woe u rumoh poh teungoh 3, saat nyoe poh 2 hana buka pintoe. Ulôn trom laju. Teuma i kah pakon hana buka pintoe lakoe kuwoe, kah hana geubuka Pak Geuchik, hana geupreh. Kon Pak Geuchik, hana buka. Kon Pak Geuchik, hana geupreh. Si salah jih Pak Geuchik, salah gobnyan. Salah jih, salah gobnyan. Salah jih, salah gobnyan. Pak Geuchik ulée keunoe sigoe, keunoe sigoe. Keunoe sigoe, di darah ka na paih. Geudong Pak Geuchik pintoe rumoh, geukheun Pak Geuchik, ban dua keuh kayak kejar mamak leh. Ha, kejar mamak bahasa Indonesia, bahasa Aceh, lét. Ha, kheun julong kheun lôn. Ha. Coba droeneuh peurumoh neumundur seulangkah. Pakon ayah neutrom pintoe, kah klo hék kupugoe tanggong beudôh. Ci peubuet su. Ayah, mamak minta maaf ya. Mamak kan kok capek keuh. Kok sakét badan, meunoe kan si abang mayang ngon mamak teungeut that-that ayah. Neupeumeu'ah lôn ayah beuh. Ayah, bentuk minta maaf, mamak bikin teh boleh nggak? Poh 2 malam bikin teh. Ya teh lakoe, ya Allah, gét cit akai sinong nyoe. Leupah droeneuh jak u dapu peugét ié teh, langsong geucok obeng geupeudang pasang pintoe keulai. Nyang trom gobnyan, nyang peugét gobnyan lom. Teuingat lam ulée, ya Allah, keupeue kutrom pintoe, gét goe akai peurumoh lôn. Nyan pakon neubalas deungon seubuah keulembutan. Geuduek lakoe lagée geupreh droeneuh bak ié teh, teungoh neubak ié teh, iteubietlah seubuah lagu. Ho, sungguh takkan kubiarkan orang lain menjamahmu, kan kupertaruhkan jiwa dan raga. Bayangkan poh lhèe jiwa ngon raga, poh peuet raga ipo keudeh, jiwa ipo keudeh. Nyan putra geupeugah bèk roh lôn lé urusan droeneuh jua. Keujeuet mak, tolong balas dengan kelembutan. Wah.